Bonjour, aujourd'hui je te lis L'oiseau. L'oiseau de Ingrid Chabert est illustré par Sabine Casassus aux éditions Petite Plume de Carotte. Près de chez Mémé, il y a une petite forêt, aussi petite qu'un mouchoir de poche, aussi jolie qu'un gazouillis de bébé. C'est toujours sur la pointe des pieds que je m'en approche. Avant de partir, je me fais beau, je me coiffe bien, je vole un peu de parfum de bébé. Je dois être présentable dans ce petit coin. Cette forêt, c'est comme un bouquet d'arbres à choyer. Je marche longtemps, au moins 2 ou 3 minutes. J'écoute le bruit de mes pas, j'écoute le souffle du vent. Je guette mon ami à plumes et je guette son chant. Il aime jouer à cache-cache et faire des culbutes. La première fois qu'on s'est vu, on est presque tombé bec contre nez. Il cherchait un ver ou deux, je ramassais des petits cailloux. Il a agité ses ailes, un peu apeuré. J'ai reculé et je me suis écorché les genoux. Je me suis approchée. L'oiseau n'a pas bougé. J'ai continué à avancer sur la pointe des pieds. Ses grands yeux me fixaient avec douceur. Il n'en fallait pas plus pour qu'il entre dans mon cœur. Ensemble, on a commencé à jouer, à cueillir des baies et des jolis bouquets. On a même trouvé des cachettes. Mais chut, ce sont nos cachettes secrètes. Jour après jour, notre amitié grandissait. La forêt tout entière nous appartenait. On la connaissait sur le bout des doigts. Du plus grand sapin au plus petit sous-bois. On aimait courir entre bois et champs, poursuivant les feuilles emportées par le vent. L'oiseau en plein vol rattrapait les plus belles pour s'élancer plus haut vers le ciel. Nous sommes devenus de grands amis, de vrais amis, de ceux qui se disent tout. Mon oiseau ne sait que chanter, jouer et construire des nids. Il sait aussi parler, m'écouter et tout et tout. Ce matin, il a l'air grave et me fixe de ses grands yeux. Je vais devoir te quitter. Je vais devoir quitter la forêt, petit homme. Mais pourquoi? Je demande malheureux. L'hiver arrive. Je dois aller là où il fait bon. J'ai des larmes qui crient sur mes joues. Je dois lui dire que je suis triste et qu'il va me manquer, qu'il est mon ami et que jamais je ne l'oublierai. Tu sais, je reviendrai, petit homme. C'est vrai, tu reviendras? Dès que les fleurs fleuriront de nouveau, dès que tu auras trop chaud dans ton manteau, dis-toi que je serai bientôt là. L'oiseau est parti. Je me sens seule sans lui. Par la fenêtre, je regarde les flocons danser, recouvrir lentement les arbres nus de la forêt. J'ai appris à compter les jours. Mémé m'a montré sur le calendrier. Je fais tous les jours une petite croix d'amour. Et j'attends dans mon manteau d'hiver et mon bonnet. Ce matin, la forêt a quitté son manteau blanc. Le sol s'est couvert d'un beau tapis fleuri. J'attends. Et tout à coup, j'entends. Coucou! Je cours! Je cours! Je crois que je vole! Je crie des coucou! Coucou! Il est là, enfin, tout proche, dans notre petite forêt, aussi petite qu'un mouchoir de poche, aussi jolie qu'un gazouillis de bébé. Qu'on est heureux tous les deux.
Et voilà, c'est la fin de mon histoire. À bientôt!